Diphu. Pangjar ponlonang, labangso asong alam ke pangjar ponji. La ilitum kachinghon-ai Langlokso Jutang Havar Amei ameiphu, alangli pensi pangjar ponpo. Labangso Jutang Havar Amei lama ke pangjar along kejaponji aphan atehai Babu Teron alangli si japonji aphansi neli arpupiklo. Kartu ponji aphansi nimarli atum aphan apor piklo. Alangli alo Karbi Jutang Havar Amei ameiphu lo, lasi atehai Babu Teron alangli kejaponji aphansi lama pangjar akeng rian kedamji aphansi choningrilo. Lapen la pangjar lo pusitame KCSFM Kardom Dengkha Karbi an kaveta kelun ponji aphansi choningrilo lapen ledok rakso juta labangso angdi ke-en pen kethipdunji aphansi choningrilo. La pangjar lote lapen lama. Ilitum kachinghon-ai alun Kardom Dengkha Karbi an pen pon-ik pinang lonang. One, two, three. Puthot labangso a-flag kepangjar, kopi apotsi ili pangjar pon nangkok ma lapen kopisi lason a-color itum en nangkok ma labangso alamthe aphuthak atehai Longsing Rongphar meiphu alangli ahin pen flag alamthe aphuthak, lama alamthe aphuthak kethe theni kethan ponji aphansi apor pi pon-iklo. To tangte, ingdeng ingkoi ra sirkep Karbi Riso Nimso Rong Aje, bangso lama kepangjar nangkok ma, labang ke ilitum nim rokom, hako pen ta nim rokom, laso kepithik pon, sar atum, hako pen ta mendo, lasi, laso lama a-color, bale arong, ilitum, laso arong abang ke clear, lasi ilitum, clear arong abang ke ikut ko abang ke lalo, ilitum Karbi Anglong, mate Karbi arat atum name, ninong arok, lapen ning isi, lason kachingri, mate klem pon, lason aphuthak pen nangkok lo, lapen ke, hala Tembur, Itum la Bapuli, Bapuli abang tame itum, Karbi atum, Riso Ejang atum ma, Klengdun Klengsarpo atum, Jirja, Jirja Ilam, Jirja Buhut, labang ke itum isi akisi lo, lapen ke, hala Dengkuk tame, ilitum Karbi atum, Riso Nimso atum, Klengdun Klengsarpo atum, labang ke isi ke tamo ahut, alanglitum la adi along, laso abang atum nelitum kanto laso abang ke, la piponlo. Lasi neli lapu-an thanpon kelo, lapu-an thanpon lasi neli nang neli kedo. Kardom. Jumesen, jumesen, mate mesen. Ilitum nang thanpon ke aphan alanglitum ta suri suri. Ning aklong akardom pajirponlo. Chomrong am. Akorte ingjir atum aphan, milur kekai angdeng non dam pulonang. Kula Dingku poniko. Akai, Sir Robertson Teron, meiphu Teri Kamame, lapen Hemtun Kangpu, Sir Harsing Kro, KMCC. Lasi nanglitum sitame kisi pen la kulat along an kedamji aphansi choningri-iklo. Kenangsot ma, lasi ke. Bangso Hemtun Kangpu ponji akehai Sir Harsing Kro, KMCC, alangliphan sitame Karbi apoho pen karcho ponji aphan nimarli atum aphan apor pilo. Langlelo Harsing Kro, KMCC. Karbi jutang jubat kachepate lapen katalon labalam lapu kali. Hako ahut pensi labangso nangkeselanglo, labangso nangkeplanglo, Karbi atumsi kimlo, lapen labangso hemtap kekim lapen hemthengsong kechikim ke Karbi atumsi kimchot. Atheke ilitum Karbi atum ke inglong arat, inglongsi kedo. Halabangso pen apot, ilitum abang ke labangso hemtap, labangso kechikim, hemthengsong kechikim ke isi kachipejokji aphan lata isi akenang do halabangso apor unhu. Lasi labangso ahemthengsong kekim, ilitum Karbi angbong, Karbi kurpho angbong pen labangso hemthengsong kekim atum ta ihi asorsi kekim pusi neli penang an akethek kere akesar atum aphan neli arjulo. Lapen la ihi asor angbong pen sitame labangso ahemthengsong lapen hemtap kekim atum ke ihi asor son thomkep do, son thomkep angbong ta Ronghang asor abangsi labangso hemthengsong kekim. Ilitum habit haram inglongsi kedo, halabangso akai ahut kachipejok nangji, kaphere nangji aphi dopik, tiki ingnar dopik, halabangso tiki ingnar pen kachipejokji aphan lapen akaprek kaprek api pen kachipejokji aphansi monit atum hemthengsong kekim. Halabangso hemthengsong kechikim along abang ke kopilo ma? Halabangso abang ke inglong kedokok pen apor, habit haram kedo api dopik. Halabangso monit aphan kether kehap api dopik. Halahai pen kachipejokji aphansi hemthengsong kekim pusi neli inut akesar atum aphan, inut banghini akesar atum aphan neli arjulo. Lapen isi abang ke labangso hemthengsong kechikim abang ke la Ronghang asor abang ke ho Karbi keplang ahut pen ta Karbi atum arecho keman atum lo. Lapen labangso pen apotsi alanglitum isi aman apeng kedo kethak labangso kachiparjiji aphansi labangso hemthengsong ke kaselam si puta. Lapen isi abang ke labangso hemthengsong along abang ke hemtun puta pu. Hemtun pu ke ladak kene irovet kedo lapu aphan kali, ladak roni rothom, korte muti, aso ingjir, aso osa, choplang akedo kethak aphansi labangso ke hemtun pusi puta. Lapen labangso hemtun ke pini ilitum la non labangso isekvet aphansi labangso kekim, ladak angdeng ta thangta biponpe, kali lapu te ladak angdeng ta do-olang ke selam pon nangji. Ladak angdeng angdeng do-olang, ahong phala doji, anok tek doji, aku doji, lapuson do. Lasi halabangso choklang akedo athak aphansi hemtun pusi pudam. Choro parlo. Lasi non hemtun ingpupon-iklo. La hemtun ingpupon-iklo pulotangte kachepate ahongjai ingpupon-ikpo si apor pi-iklo. Alanglo Karbi Anglong Autonomous Council a-EM. Lasi non labangso kapacherap dunji aphan ilitum kachinghon ai Zonal Amei Phu akehai Longsing Rongphar alanglisi kejaponji aphan choningri-iklo. Ingpupon-iklo, ilitum kachinghon ai 14 nong Korkanthi constituency a-EM Sir Raju Tisso alangli helo, non rong aji ingpupon-iklo, lasi puthot alangliphan ta suri suri. Puthot pangcheng ponlonang, ilitum kachinghon ai a-EM Sir Raju Tisso, Karbi Anglong Autonomous Council, puthot alangliphan, pen alangliphan puthot choi pak pen karcho ponji aphansi apor pi-iklo. Alangli lo. Secretary, Mondol Committee, Korkanthi Constituency. Apor pi-iklo. ST Morcha, District Committee, General Secretary. Alangliphan sitame pura kapan kartu pani apor pi-iklo. Mina Terangpi, AP, alangliphan sitame pura kapan kartu pani apor pi-iklo. Non amat keran belan lasi pini rong aje kopi, kopi. Lo e panta. Dan kachinghon. Dan kachinghon benda kardom pati kardom. Kerang long cheng lang pini si. Apen karjulong ma jang ning piklok lang rongso pu alamthe abang ke. Lapen ke pini nangle long rong abang ke mohet jong hala nangthan lo kadi. Pamo halaso alun he. Laso alun kangpu. Pulotangte a producer komat me ho, Hunmili Ingtipi pen akai Rijang Tera. Alanglitum si labangso alam arjan along tangka maha cherap dunlo. Mana hensi pilun lo, lapen apu, Rongphar saho ba alun toklo. Alanglitum laso alun peklang ajoine, laso kangpu ajoine si neli ta lahai ka-design dun, lahai kaselam dun amatsi nangdun juijok. Lasi neli tame laso alun ajoine nangledun rong apot akehai Rijang Tera pen, apen akehai Pi Hunmili Ingtipi aphan ta labangso chetai pen choro nangkok pu lang lokso nangpali rong apot. Lapen nanglitum chetong lang. Lasi isi ahormu abang ke neli kachepele hik titi ta lang lokso ke vang ai hik. Vangpo po inutvet vang ai hik. Pi apotlo nanglitum chini ma? Chini di. Lasi damtang apor ahut, hala ke par tanglo lapen birta chobai lo ke lake. La ta sebe nanglitum aphansi ale laso ahormu abang ke neli nangthanpo. Pini si chethan long lang daral pen abang ke. 2015 aningkan, ma ningkan 2015 aningkan, neli birta chobai paklang. Lasi halabangso birta chobai along neli kepaklang, halaso dak current ave pusi adlo, athe nelitum la mana hensi pen chenglok dak lang lokso soreng atum hadak kipu chetongpo. Current ke ari kenang ingkram amat, a current nanglo le dia taho. Komat nelitum abang ke ari abang ke la, chohek jokpo hala, dikete aphan endet, mane osomar jot jot homi det, lason pu. Amat, tangte hadak arat atum ke current abang nangpo. Lasi ante kosonlo neli birta chobai pen kacherap un thek Mukrang pen neli dam plut le kaselam pidun le kethek kali. Apotsi tong le an seta ningje lang lang ko mam neli. Hadak abang ke kangnek pen kangnek han ni apotsi dak paprek dak he. Langlokso havar along ke osomar aphan jot jot kehong kita la, me rihing along si kehong i pusi dak ningje di. Charjulong mana itu? Charjulong budi. Lamat, halatum ta matha nangkok along ke, hala arpu do atum ta. Oh, hadak la-an angdeng si mero. Akaren ari pilo, akaren lo ledetlo, phere thai ledetlo. Di, amara atum do ta do puke, nanglitum ta ari lo ka hom tha bom pru do puke di. Nanglo le se ke di. Amat ti non aphi ke karen nanglelo pu laso charli thulong lo ning arong, oh, neta sap cherap dun lo pu abang le. Nah, lasi ba pe nangdin thulong nap ta chevang ahere mama non ma ning arong thulong, atum ta ning arong thulong ma je, lale. Lasi vangthuji neli kevang binong, ma nangkejui binong, nangkejui pame kevang neli photrok dak do-i dak ho. Neli methang motor chevanji hala bike pen vangsi dak dokok-i, halaso nanglitum tame, nanghon pon tu, neli phan ta nangpuri noi neli dak along jui ho. Lasi neli kepedar dolo, athe non mai ta dolang, mate nangledun rok lo apotsi, nanglitum apor nangpedar apotsi, pu alangtum ta choro lo. Lasi isi alam, isi than kangchot. Po, la isi than si ington kokpo. Labang ke neli pi apotsi puthot Langlokso kevangthuji ma pu alam si nangthan kangpo. Dak along ta achu keding atum do ho, so apinso atum ma. Do ma. Pinso atum achu keding abang aphai jumchet di. Jumchet, so-arlo atum abang ding lo. Lasi laso chu kepading kesung ke lake so-arlo atum chini pen melo lake. Sungpik di. Kechu deng jui lang, hala phuhar dolang. Kedam ketong lang chingludet kapakpreng apor en lang ke tela. Oh. Anke bang ason ra pene asap kachingthi pene OK sabun, kopi pene le chingthi le chok-i kali la, shampoo nangji kopi pene. Neli ke prem pama ko henta. Lasi la sungpik sungpik. Anke laso angbong si sopinso atum si, sopinso so-arlo pen sopinso atum sedeng chet di. Asap ke do ke, sopinso atum sedeng chet. So-arlo atum asa ning ding chet di. Lasi la-an aning kasedeng angbong si chu kepading nangji pu ke lamso alam kali. Seta ne Mukrang bik ya abang ke jo la-an achu pading dia jo lao. Iya. Di? La-an pading dia, lasi ne laso alam chethan ahe. Athe nangli chinilo. Mana kola non Langlokso ahavar arat atum sitame nangdin ingri ate la. Ene birta chobai pule mathana. Nangdin ingri lailo neli chethan ahe dia abang ke. Chethan thulong le na pu. Athe alangtum non neli laso alam chethan neli chini alo nanglitum. Mane nangchini alo neliphan. Dia laso apinso, sopinso do ke sedeng angbong ta laso Mukrang bik ya ke la-an achu chepading thek pulote. Laso Mukrang bik ya ke aning ding le abang pulo lapu abang matha lo nanglitum di. Lasi neli kachematha, ma nanglitum ta matha jo jai dolo. Komatne neli la Bikro Terang pen kaprek akur atum abang ke neli sopi, sopi pen pausa long asonte pu abang matha tahai lo ko. Matha di, athe bang ausa kachiri ke. Aning ding len ta chiki mesen te pusi kamatha ke. Athe neli arje ke neli mesen ke chichini lo. Anke ining ding len pu abang yo patan ne thekhe. Seta me neliphan nangne thekdetlo, achu chepading thekdetlo, anak kesung angbong ta. Di, lasi neli chethandetlo pulote mo ke. Dam nangnelo nangli ke dam sai komen punak kua dam lo. Lasi pini ke nangthan nangne jok ta, lapen neli ke dak. Nama risomar lang, risomar ingthir let lang, lasi neli ke Langlokso pensi. Arloso ta ponji. Lasi Langlokso pen jongsi neli arloso ke ponlo pulote chevang verpo ke nangtum pen kadokave chingki chethan long verpo. Lasi prapjin pen dak tame network ave pu dino. Network ave pu. Network aphan nang open eson bang ne selampo. Nangpali nang la current nangle dap ason. Lasi asap nangcherapdunpo network aphan nangke neli tame dak pensi. Ejor chiri ponpo. Nanglitum le nangri pinoi, nanglitum ne chiri lo. Ta dak pensi ponpo. Lasi halaso kevang hula jetong ang neli non, rui ni rui thom ba pilo te dak vangji. Lasi halaso le itum kadokave neli isi ni, YouTube along video paklangbom. Lasi halaso YouTube along neli dak along alam kopipi ma kedo kave kejui neli kelang neli ason nangpaklangji. Lasi halaso nanglitum kadokave nangchetongthu nang, lapen halaso le, ansose ta lam ta neli nangchingki chethan nang lapen neli kedo ta ajak ding nangji. Lamsi pini abang ke lam thengton ikoklo. Lapen neli sitame Langlokso si nangchepadon vekpo. Kardom. Aphrang pajirlo, Langlokso ahavar do-an aphan sitame. Kardom.